Einn styrktaraðila mannlífsins vill vekja athygli á samtökum sykursjúkra og skorar á fólk að leggja þeim lið. Gestur minn að þessu sinni er sjálfur Logi Einarsson, það er maðurinn sem að bjargaði samfylkingun á sínum tíma og leiðir auðvitað flokkinn og hérna og gerir það bara með glæsi brag. Logi, velkominn. Takk. Það er blása feski vindar á þessum stríðstímum, það er að segja allt í henni er ESB komið á dagskráttur eftir að Bjarni Ben eftirminnilega sagði að það veri pólitískur ómöguleiki að leifa þjóðina kjósa. Hversu bjartsýnn ertu á það að við náum að útkljá þetta mál? Já, máli eru þetta bara þeir stærðagráðu að það eru þetta ófært að láta það bara liggja og leifa þjóðin ekki að taka ákvörðun um framhaldið. Og það í rauninni liggur til grundvallar þingsálutuna til lögu sem að samfylkingin, Píratar og Viðreisn leggja fram um að það verði þjóðaratkvæðagreiðsla um að taka upp þráðin og halda áfram. Bjarni hefur vissulega talað þennan pólitíska ómöguleika sem að hann kokkaði upp heima hjá sér eftir að 70% þjóðarinnar höfðu 2014 minni mig lísti yfir að þau vildu klára samninginn. En síðan er það auðvitað marklaust vegna þess að við erum með forsætisráðherra núna sem að leiðir flokk sem að er andvígur NATO en þjóðaröryggisstefnan er beinlínis nefnd í ríkisstjórnar sáttmálanum og hún hefur auðvitað mætt á alla leiðtogafundina þannig að ég held að sé ekkit í veginum að hún að minnst ákosti og hennar flokkur og jafnvel framsóknarflokkurinn taki undir þess sjóna með okkur. Katrín sjálf var aðlið að svona þingsálutunatillögu fyrir nokkrum mánu síðan og mælti fyrir henni og þar talaði hún einmitt um að máli var að þeirri stærðagráðu að það væri lýðræðismál að leifa þjóðinni að segja sína skoðun á því. Já, þetta var svolítið merkilt á sinn tíma að Bjarni lofaði fyrir kosningar að það yrði þjóðaratkvæði bara um það hvort að þetta halda áfram eða hvort að þetta hætta þessum viðræðum. En svo kemur þessi pólitísti ómöguleiki af því að ríkisstjórnarflokkarnir eru á móti aðild þá megi ekki tala þetta. Já, já. Og ég held að svona án þess að ég ætli nú að gerast djúpvitur stjórnmálafræðingur og að hafa mikla skoðunur á öðrum flokkum að Bjarni auðvitað er í þeirri aðstöðu fyrir þessar kosningar að það er búið að hóta því að einhverjir rífi sig frá flokknum, Evrópusinnaðir sjálfstæðismenn. Já. Það gerðist ekki fyrir eftir kosningarnar eins og við þekkjum með Viðreisn. Já. En að minnstakosti þá sagði hann beinlínis ósatt fyrir kosningar um áform sín eða hann breytti um skoðun eftir. Hvað svona sem stjórnmálum að hvað gat hann gert? Svona þínum að þig, flokkurinn þetta klofnaði, Viðreisn tók flugið og er orðin svona virðist vera bara föst ærð. Hvað gat hann gert í stöðuna þínum að því? Já, ég held að það sem að stjórnmálumenn geta gert í dag og eigi að gera, það er auðvitað að taka einhvers konar mið af þeirri þróun sem hefur átt sér stað hér og víða annars staðar auðvitað. Fólk er betur menntað, fólk er betur upplýst, við erum með miklu opnari og hérna, betri aðgang að fjölmiðlum, samfélagsmiðlar hjálpa okkur líka til þess að afla okkur vitneski og þekkinga, þannig að við hljótum að vilja þróa lýðræðið okkar áfram. Við sjáum nú núna í Úkraínu að hugmyndinu lýðræðið er ekkert endilega eins sjálfsagt og við töldum. Þannig að ég held að þjóðar atkvæðagreiðslur og beinni þáttaka þetta almennings að kosningum og val á lista og annars líkt hljóti að vera það sem að okkar býður. Já, já, mér finnst þetta svolítið merkilegt því að þetta vill maður fá að útkljá mál, maður vill fá að leggja atkvæði sitt á já eða nei eða hvað sem það er, hverju sinni eða vera hlutlaus. En það er eins og að þessi öfl í Sjálfstæðisflokknum treyst ekki þjóðinni til að taka ákvörðun af því að það er hrætt um að verði röng ákvörðun. Já, já, og það er þetta vandamál og það er vandamál sem að við bentum fyrir kosningar og meðal annars ein af ástæðum þess að ég taldi að við ættum að lýsa því yfir mjög skýrt að við ætluðum ekki í ríkisstjórn með Sjálfstæðisflokknum, hvað sem mönnum finnist svo um það í ljósi úrslitanna. Einmitt að það eru
nokkur mál í samfélaginu þar sem bara mjög skýr og yfirgnæfandi þjóðavilji ég get nefnt fiskveiði auðlindina, ég get nefnt heilbrigðismálin og ég get nefnt auðvitað alþjóðasamstarf þar sem að kannski 70-80% þjóðar á einni skoðun en 25% kjósenda með því að kjósa sjálfstæðisflokkin geta staðið fyrir algjörnu neitunavaldi í mjög mikilvægum málum og úr þessu þurfum að brjótast og fyrstu höfum ekki blokkar fyrirkomulega eins og Norðurlöndum sem að ég teldi vera æskilegt Já, þá að minnsta kosti verða flokkar að sína mandóm og standa með sínu skoðunum. Þú ert alveg tilbúin til að taka því ef að þjóðin hafna svo aðild á endanum? Já, ég meina það þá bara að komin ný staða upp og þá frestast málið einhver ár. Já. Svo umræða getur þá endurnýjað sig og við sjáum náttúrulega auðvitað hvernig þetta í Noregi að þeir reyndu tvisvar og þá var fellt tvisvar í þjóðaratkvæðagreiðslu. Aðild að samningur endar. Við erum auðvitað að tala svona tvöfalda þjóðaratkvæðagreiðslu. Við erum fyrst að tala að þjóðin lýsi því yfir að hún vilji eða vilji ekki halda áfram viðræðum. Og ef hún vill það, þá verði kláraða samningur og þjóðin aftur spurð. En hvernig sérðu þetta svona stæðstu kostirnir fyrir fólki í landinu með það að vera inn í ESB? Er það hérna... velmegun eða þar að segja að fólk hefur meira á milli handana eða hvað sérðu svona sem að kannski nokkri helstu kostinni við aldina? Já, ég meina fyrst held ég að sé bara alveg allt í lagi að halda því til haga að þetta eru þetta svona frelsis og friðar bandalag þessara Evrópu þjóða þar sem að þau hérna leita leiða til þess að vinna í sátt og samlindi og opna á viðskipti för sína milli og nám og annað slíkt sko þannig að ég held að það séu þetta stæstu rökin það voru kannski rökin sem voru kannski ekkert mest rætt á sínu tíma þar voru það efnahagsrökin eru margvísleg það eru þetta aðild okkar að ákvörðunum það er aðild okkar að þessum risastóra 500 milljóna markaði það eru þetta möguleiki á því að taka upp stóra og stöðuga mynd sem sveiflast ekki eins og lauf í vindi bara í dag er það til dæmis þannig að kostnaður vegna vaxtagreiðslna hjá fólki og fyrirtækjum um 200 milljónir þau sem eru á móti þessu, þau segja á móti að það sé svo hagst að þetta hafa svona litla vind að það sé hægt að stýra henni og fella gengi og láta það falla og hvernig sem menn gera það en þá er allt í lagi að hafa það í huga í fyrsta lagi það er alltaf almenningur Það alltaf almenningu sem að blæðir þegar að krónan veikist. Og stærstu fyrirtæki landsins, þau eru löngu búin að yfirgefa krónuna og gera öll upp í evrum. Já, þetta er merkilegt. Hvað það sem klikkaði hjá samfylkingunni sem að var náttúrulega í 32% við fylgi þegar baráttan stóð sem hæst? Nú fór svo í gegnum hrun eins og við þekkjum, þú varst bjarghringurinn hérna fyrir norðan sem að bjargaði því að flokkunum bara hvarf ekki. En hvað, sko nú heldur maður að þetta mál, ESB aðildin, þetta ætti nú að vera þannig að þetta heillaði nú kjósendur en hvað klikkaði? Já, ég held að til viðbótar við það sem ég nefndi með efnahagsrökin áðan, þá erum við þetta náttúrulega bara að sjá fram á nýja heimsmynd þar sem að öryggis og varnarmál og svona friðar faktor spilar inn í líka. Ég held að það sé erfitt að svara því nákvæmlega hvað klikkaði. Ég held að það hafi auðvitað verið bara margir samvirkvandi þættir bara eins og alltaf þegar maður einhvern veginn lendir í óhappi. Ég meina, við þekkjum öll þær aðstæður þegar að hérna, maður stendur í eldhúsinu og maður sér að bollin að detta og í staðinn fyrir að láta hann bara detta þá seilist maður eftir honum og rífur í rammasnúrun í leiðinni og rennur svo á kaffinu og slænuðu borðið og allt sko. Já. Ég held að við höfum færst og mikið fang eftir hrun þessi ríkisstjórn sem þá var. Ég held að svona samtímis að vera sækja aðild að Evrópusambandinu, ætla að gjörbreyta fiskveiðistjórnarkerfinu, samþykja nýja stjórnarskrá, það hefði kannski bara verið of mikið fyrir þjóð sem að auðvitað tróð bara marfaðan og var bara að vinna frá degi til dags og átti erfitt með að átta sig á því að þau lifðu í samfélagi sem að beinlínis voru á hausinn vegna óvarkarni og glæframennsku hjá bankafólki.
En þetta er svolítið skrítið, nú er þetta ríkisstjórn Jóhannes Sigurðardóttur. Jóhann er náttúrulega ímynd hreinleikans í stjórnmálum. Það er engin sem eðast það að hún var stálheiðanleg og hérna, það var ekkert vandamál. Steingrímur Jóð og Hinnbóginn, Vafgi, það voru svona tveir flokkar sem að fólk trúi nú ekki til mikilla spillingar eða ekki nema, þú veist, auka hægri getur sagt eitthvað það að Steingrímur hafi verið spiltur en ég reyndar hef aldrei skilið almennlega í því. En þetta var svona ríkisstjórn hreinleikans en þetta fór einhvern veginn flikk-flakk. Er það út að ESB-málina bara? Nei, ég held bara kannski að það voru of margir boltar í lofti, á lofti í einu og ég held til dæmis að það hafi bara verið býsna mikið verkefni að rétta við þjóðabúið, reisa grunninn að nýrri uppsveiflu og velsæld og ég held að mörguleiti hafi þessari ríkisstjórn tekist mjög vel upp þar. Ég held að sagan muni dæmana miklu betur heldur en sko ræðuskrifararnir í Valhöll að gera núna. Ég held að það er aðgerði sem ráðist var í við fordæmalausar aðstæður þar sem að ekki var lánsfé, þar sem að þjóðin var nánast gjaldþrota og ríkissjóður og það þurfti að grípa til margra aðgerða sem voru vissulega sársuka miklar en það var þó gert á þann hátt að það var reynt að hlífa þeim sem að höllustu fæti standa og engin skal halda öðru fram að það hafi verið sjónamiði sem var ráðandi hjá Jóhannu Sigurðardóttur og Steingrími og Sigfúsinni, hvað sem að fólk finnst svo þau annars. Jú, jú. En það er eins og það, svona, já, það hafi skort einhver pólitísk klókindi til að mæta sko já í mæta með í slægin við hérna sjálfstæðarflokkinn og fleiri því að sko maður hefði haldið í hruninu að sjálfstæðarflokkurinn myndi fara til grunna hann gerði það nú ekki en fór þó þetta niður hann í 20 plus í dag en þetta sem skýringin á hruni samfylkingarinnar því þetta náttúrulega einstakt að þetta risastór flokkur sem fer bara nánast niður í það hverfa. Já, já, síðan náttúrulega held ég að við ekkert að loka augunum fyrir því að hérna, svipu þróun hefur auðvitað verið að gerast mjög víða að það verða til fleiri og fleiri flokkar kannski bara þrengri málefni. Við sjáum náttúrulega Pírata, Viðreisn, Bjarta framtíð, Flokk fólksins, sósialista, innanum er þarna minnstakosti fullt af fólki sem að getur hérna, verið sammál okkur mjög stór mál. Já, já. Mín skoðun er svo að hérna, það verkefn okkar að reyna einhvern veginn, fyrst við gátum ekki samin að alla jafna, menn innan flokksins, að þá ættum við að reyna samin að þá í ríkisstjórn. Það tókst ekki. Við töldum að Vinstri græn vildu vinna til sem sagt vinstri frá miðju það virtist ekki vera, þau gáðu bara út yfirlýsingu viku fyrir kosningar að óska stjórninni væri svo sama og þau sátu í og þá þurfum við bara að hérna, prófa nýtt leikskipulag. En hvernig ósköpunar stendur á því? Þetta er systurflokkur raun að vissu hefur maður á tilfinninguna að samfengi sem komið svolítið til vinstri við vinstri græna. Já, ég sko margir hafa haldið þessu fram og margir hafa talað að ég eða þingflokkurinn hafi fært flokkinn til vinstri. Ég held að þetta sé allt ofmetið. Ég held að einn maður eða nokkrir færi ekkert flokk svona 1, 2 og 3 sko. Við erum auðvitað með mjög stórt og þungt batterí sem heita flokkstjórnir og landsfundir og annað slíkt sko og við höldum okkur við ályktanir þaðan. En það er eins og er auðvitað þekkt bara í náttúrunni að það er kannski umhverfi sem eru á fleigi ferði kringu þig og ég held að bara við það að ganga inn í svona ríkisstjórn ekki einu sinni heldur í tvígang að við þetta Vinstri græn miklu frekar skilgreint sig á öðrum stað heldur en þið voru. Já, ég er að tala um það, já, það kannski þegar komnir nær miðjunni. Já. En þetta er mjög, sko, er þetta ekki samt, þú segir að þetta snúst ekki með einstaklinga, snýst ekki þessi ríkisstjórn Katrínu Jakobsdóttur fyrst og síðast? Hvað hún vill? Jú, jú, ég held að hún hafi í rauninni þann stuðning í sínu flokki að hún getur nánast gert hvað sem er. Ég held að reynslan sín okkur þann og mér finnst bara til umhugsunar hvernig stjórnmál hafi verið að breytast á hérna svona liðnum áratugum frá því að forysta flokka í rauninni talaði fyrir svona stórum samfélagsbreytingum, framtíðamálum
og öfluðu sér til fylgismenna sem að hérna fylgdu sér á bakveg að þá hagaði sér kannski meira svona svo vatnið núna að þeir leita bara svona þeim leiðum sem er svona líklegast að það fari og hérna hvað er líklegast að fólk vilji, hvað er líklegast að verið vinsælt. Ég held að þetta í rauninni endurspegli stjórnmálið alltaf vel í dag, því miður. Já, þetta er allavega mjög undarlegt eins og þetta er. En segðu mér hérna að förum í allt annað. Þú kemur frá Akureyri. Já. Arkitekt. Dansari. Já, já. Hvað veldur því að þú ert allt í henni komin í þetta hásæti samfélkingar? Það eru meira og meira tilviljanir, þetta bara eins og allt í lífinu, sko. Ég eru þetta frekar svona hvatvís maður og oft til í að gera hluti sem að svona er ekkert hugsaðir alveg til þaula. Ég var auðvitað alltaf pólitískur. Ég var vinstri sinnaðri heldur en ég í dag. Ég var sem ungu menntaskóla strákur sko, í Alþýðubandalaginu. Ég fer svo til náms í Noregi í 6 ár og hérna þar auðvitað fylgist maður með stjórnmálum og þar aðhyllist ég meiri svona hófsama miðju vinstri stefnu, sósíaldemókrata. Það var Gró Harlem Brundtland forsætisráðherra. Kemst svo tilbaka í rauninni bara pólitískur en ekki þáttakandi í pólitík. Síðan fannst mér bara svona þegar að ég fór að hugsa málin og var búin að vinna sem sagt í nokkur ár sem arkitekt, þá fannst mér bara það fag væri bara alveg ágætt bakgrunnur og ekkert verri bakgrunnin í stjórnmálin heldur en stjórnmálafræði eða lögfræði eða annað. Þetta er einhvers konar svona vinna þar sem að þú fær þjálfun í því að fá hugmynd og gera hana veruleika og byggja á einhverri struktúr og konstruksjónum. Þú þarft að gera það í samvinnu við sveitafélög, verkkaupa, iðnaðamenn, verkfræðinga og marga aðra. Þannig að mörguleiti fannst mér þetta henta mér. Síðan gerist það í hruninu í rauninni að ég lendi náttúrulega illa í þínu, búin að byggja hús eins og margir aðrir og í staðinn fyrir að vera betur þá fannst mér bara tvennt sem að var í stöðinu fyrir mig. Það var annarkvort að fara bara niður á torg og berja á bumbur eins og margir gerðu sem betur fer og það var mjög gott hjá fólki að gera það. Eða bara fara beint á fund hjá stjórnmálaflokki og reyna að vinna þaðan. Og þá var engin vafi í mínum huga hvoru megin ég ætti að vera í Vinstri grænum eða samfylkingunni. Samfylkingin talaði inn í mínar hugsjónir og það er bara byrjun á þessu. Og misturðu þá allt í hruninu? Nei, alls ekki. Og ég meina, bara varst fyrir áföllum. Ekki efnaðslegum. Ég meina, fólk varð fyrir tilfinningarlegum áföllum líka. Maður þekkti fólk sem að misti sitt og fólk var dapurt og fólk var svona svart sínt á framtíðina. Þannig að það var margt bara held ég í samfélaginu sem fór áalgert flug. Já, já. Þannig að neina, ég... Svo sem... Maður vissi ekkert hvernig þetta myndi enda þessi ósköp allt saman. En þú ferð þá inn í bæjarmálin til að byrja með? Nei, þetta er eiginlega flóknari leið hjá mér, sko. Ég fer í prófkjör, bara búin að vera í flóknum í 2 vikur og fer í opið prófkjör hjá samfylkingunni 2009 og lendi í 3. sæti í prófkjörinu en settu niður um 1 sæti á lista bara vegna kynjakvota sem var ósköp eðlilegt og það gefur mér varaþingmannssæti. Og ég held að árunum 2009-13 hafði ég svona ratað þannig að 3-4 sinnum inn. Já. Á þess að vita mikið hvað ég var að gera, þetta var alveg framandi fyrir mér. Það verður svo til þess að ég fer út í bæjarmálin og var þar í nokkur ára áður en að ég tek svo við oddvitasæti á landsvísu. Já, ég meina þetta er þannig að bara... En röð tilviljana mikið. Já, og röð, þú náttúrulega ert orðin faðir flokksins, þegar þú heldur honum á lífi, eini landstjórni maðurinn og var ekki, þingmaðurinn. Jú. Og dreifa með þér þessa tvo, staðan fyrir að allt hefur horfið. En svo er náttúrulega forvitnileg vinkill, það er hérna ferillinni með skriðjöklana. Hvað var það eiginlega? Já, við vorum auðvitað bara hérna svona æsla hullur hópur af ungum piltum.
Þetta voru reynda tveir hópar, þetta voru svona já, tveir áberandi hópar sem voru báðir að fást við músík, elduðu svolítið grátt silfur saman og var svona frekar innu upp við hvernig annan þessir hópar. Nei, þessir hópar sem að runnu svo saman í skrifugla. Já. Síðan held ég að það hafi verið bara einhverstað niður í bæ eða á einhverju skemmtihúsi sem að við hugsuðum þetta og væri náttúrulega bara algjör óþarfi, þetta nú eiginlega bara að vera vinir og þá runnu saman þarna tvær svona 5-6 manna klíkur og við bjuggum til skrifugla. Fyrst og fremst held ég að það hafi nú verið gert sko til þess að komast ókeypis inn í Atlavík nú, á sinni tíma. Já. Svo var ekkert aftur snúið, þetta varð furðulega vinsælt með að hvað þetta var nú efnisrýrt. Þetta er bara mjög skemmtilega. En við höfum gaman og í nokkur ár þá var þetta til og við ferðumst um landið og okkur gafst tækifæri til þess að vera í samvinnstu ykkur annan. Þetta var eiginlega meir eins og félagsheimili. Og það lá náttúrulega hlutarins eðli að við vorum orðin 10 stykki og það var ekkert að koma öllum fyrir á hljóðfæri. Nei. Og þá var náttúrulega bara farið í það að velja þá sem að voru skástir á hljóðfæri, við hinir fengum bara annar hlutverk. Já, ég var látið dansa og einn annar og einn var í miðasölinu og einn kefið rútuna og það var engin skilin út undan. Þetta er svona, ég finn ekki að segja bara að jafnaða mennskan í hnótskvörð. En þú hafið spilað og að þú spilar á hljóðfæri? Já, já, ég er svona slarkvær og gítar. Já, já. Þannig að það, og þetta efndir í hvað stóð þetta lengi? Já, sko, það stóð mjög lengi, held ég, stóð nú alveg upp undir 10 ár, hvað var það í flesta af þeim, en bara á öðru þriðja ári þá fer ég út í nám og var svona lítill hluti af því þau árin, en það var samt þannig að þegar ég kom í jólafrí eða sömafrí, þá var alltaf kallað í mann, komdu með, það var ekki. Mæta til að dansa, já, já. Var þetta ekki svolítið sök? Jú, óþálega mikið sennilega sko. No. Svona eins og er hjá ungu fólki oft og svona eftir á hyggja þá náttúrulega óska ég ekki eftir því að börni mín. Þú vildir ekki að börni mín færi? Gerið þetta sko. Nei, með henni. En hérna, en svona flestir höfum við nú svona einhvern veginn en þroska spurt frá því. Já, já, þú er náði að tækla það bara, það rísa upp úr því öllu. Já, já. Þannig að það er ekki problém í dag. Og við vorum nú margir, sko, við vorum nú margir í íþróttum líka, sko, ja. Samhliða þessu. Ja. Og það var svona einhver hemill á þessu. Auðvitað ekki sá standart sem er gerður á íþróttamenn í dag. Nei. Enda urðum við nú kannski heldur ekkit sérstaklega góðir. En það var þó allan til þess að við auðvitað þurftum að passa okkur til þess að vera leikfærir. Er það, nú spyr maður bara eins og fávís. Hérna, Raggi Sóti, er hann límið í þessu öllu sem söngvarinn? Raggi er svona kannski eins og bara Mickey Mouse hjá Disney fabrikunni, hann er svona, hann er íkonískur og dregur að sér athygli og getur verið hnittinn og ég held að það hefur nú verið ástæðan fyrir því að hann hefur alltaf birst sem svona leiðtói ljónstarinnar en ég held að það hafði nú ekki verið þannig ég held að við höfum svona bara lagt allir til já, þannig að ég meina, hann ekki minna en aðrir en kannski, já, ég held að mikka mús Er þið hérna haldið ennþá svona eru endurfundir reglulega og eitthvað comeback Nei, það er aldrei comeback ég held að við höfum nú svona ákveðið það fljótt að það væri kannski að skynsælegasta sem við gerðum það var að reyna ekki einhvern veginn að endurtaka þetta. Við gerðum undartekningu 150 ára afmæli Akureyrar fyrir 4 árum, þá gerðum við þetta. Við hittumst, já, já, annars slagið sumir á okkur. Við höfum hins vegar þroskast og þróast í mjög ólíkar áttir þannig að ég held sitt alltaf langt síðan að við höfum allir hist. Já. En svona 2 og 3 saman og 3 og 4 og 2 og 2. Segðu mér annað, það er, þú ert kemur úr höfuð við í Samherja. Það er nú harður slagur þar. Já, já. Hvað finnst þér það mál? Samherjamáli, máttu tala um þetta eða vont að tala innan úr kjördæminu um svona viðkvæmt mál? Nei, ég meina við getum svo sem alveg orðað það fyrir svona frjálslynda jafnaðamann. Þá er til betra kjörlendi heldur en landbúnaðar og sjávarúts kjördæmi, norðaustu kjördæmi. Og ég held að
ég sé á mjög ólíkri skoðun, mjög við mjög marga í því kjördæmi og ekki síst í sjávarútsmálu. Ég hef aldrei farið dult með það, mér finnst sjávarútskerfið ósanngjart, mér finnst sjávarútskerfið í rauninni líka hættulegt vegna þess að í skjóli þessarar ódýru aflaheimilda sem að útgerða fyrirtæki fá, þá höfðu geta vaxið gríðarlega, þau höfðu geta hreiðrað sig í alls konar atvinnugreinum, þau ná svona hreðjartökum á samfélaginu, hvort sem að þau beitið í meðvitað eða ómeðvitað, vegna þess að völd eru af mörgu tagi, það er til beintvald en það er líka til áhrifavald og það er hættulegt. Þannig að ég ekkert feiminn að segja það að þó að Samherji sé í mínu kjördæmi, þó að Síldarvinnslan sé í mínu kjördæmi og þó að Brim sé stóri leikandi líka á norðaustur svæðinu, að þá tel ég að þá þurfum við að endurhugsa þetta kerfi með meira réttlæti í huga, þannig að þjóðin fái meira af auðlindinni, en að því hún nefnir Samherja, þá gerir ég ráð fyrir að þú sett líka að hugsa Namibíumáli og það. Já. Ég meina, það máli í rannsók, en ýmislegt sem bendir til þess að þar hafi náttúrulega bara mjög óhuggulegi hlutir verið framkvæmdir. Hvað er svona, ef að þú gæti nú, hefði nú afl til þess, hvað er svona fyrsta sem þú myndi breyta í þessu sjávarútskerfi í kvótakerfinu? Já, sko, ég held að sé tvennt, það er rauninni þrennt sem þarf að koma inn í stjórnarskrá fyrir það fyrsta. Það er auðvitað bara ákvæða sjálfbærni og auðvitað þjóðareignina, síðan er það ákvæða tímabindingu aflaheimilda og loks er það ákvæða gjaldtöku. Ákvæði sem að Katrín lagði ein og sér á borðið síðasta vor talaði meinilega um það að það ætti að taka eða mætti taka gjald vegna aflanýtingar í ágóðaskyni. Ég vil meina það að ef hún er búin að skilgreina gjaldtöku vegna veiða í ábataskyni að þá er ekki að gefa neitt afslátt frá bara fullu gjaldi. Nei. Fólk getur svo deilt hvaða leið er best að því, er það gert með veiðigjöldum. Ég hallast nú að því að markaðsleið sé einna gáulegust til þess. Ég meina þar tryggjum við þó að minnsta kosti að útgerðirnar borgi nógu hátt verð til þess að það sé einhver trygging fyrir því að þjóðin sé að fá það sem að hún á skilið. En auðvitað ef árar ver þá náttúrulega lækka bara tilbúðin og þetta er auðvitað gott fyrir þjóðina en þetta ætti náttúrulega líka að tryggja öryggi fyrir útgerðirnar. En hvað með það sem að andstæðingar gjaldtökunar eða andstæðingar þess að hafa gjaldi hátt segja að litlu útgerðirnar verði þá undir vagninum ef að menn bara hækka þessi gjaldtöku? Já, ég held að hérna ég held að við þurfum alltaf að hugsa fyrir hérna markaðsbresti. Markaðurinn leysir aldrei neitt. Við sjáum það vel á húsnæðismarkaðinum þar sem að vandamólið hér í Reykjavík er að húsnæðisverð er alltof hátt á meðan vandamólið á landsbyggðinni er að þar er markaðsverð undir byggingakostnaði og á báðum þessum stöðum þarf hérna ríkisvaldið alltaf að stíga inn í og leiðrétta hennan markaðsbrest. Það þarf alveg örugglega að gera það í sjávarútsmálum líka. Við getum ekki verið með bara eitt stórt útboð þar sem að sá sem að býður hæst fær allt, við myndum alltaf brjóta slík útboð niður, við getum gert áskilnaðum svæði, við getum gert áskilnaðum stærði útgerða og ýmislegt svoleiðis. Við erum auðvitað með lög núna hámarks aflahlutdeild, þannig að við þurfum auðvitað bara að þróa það áfram. En ég heldur við höfum ekki gleyma því sko að stundum að tala eins og kvótagerðið hafi bara orðið til 1983 eða 4 eða hvernig það var og síðan ekkert breyst. Ég meina kvótakerfið hefur að þróast til betri vegar, til verri vegar eftir hvernig á það er litið og við höfum að halda áfram að þróa það vegna þess að ég er þeirra skoðun að við þurfum einhvers konar stýringu á veiðum. Það má alveg vera kvótakerfið. Já, það getur verið hvað sem er. Það leiður okkur að hvað finnst þér strandveiðarnar? Hvað viltu gera þar? Viltu hafa þær eins og þær eru eða viltu gera meira fyrir, telur að það sé ykkur glóra í strandveiðikerfinu?
Já, já, ég held að við eigum að horfa á strandveiðikerfið sko víðari augum heldur en bara eins og stærri útgerðir vilja gera sko hvað sé líklegst til þess að skila svona hámagsverðmæti afla. Ég meni þetta er líka menningalegt fyrirbræði, þetta er líka spurningu um byggð í öllu landinu, þannig að ég held að það verði að taka það allt með í reikningin. Ég held að það hafi verið afskaplega vont skref hjá ráðherra núna að draga úr aflaheimildunum meðri sig án þess að breyta nokkuð kerfinu sem til staðar vegna þess að það er mjög mikla líkur á því að miðja júli þá verði búið að veiða allt í þessu kerfi áður en fiskurinn er genginn austur fyrir land. Já, já. Þannig að það þarf einhvern veginn að brjóta þetta upp samhliða. Það þýðir ekki bara að hræra í þessum hérna, tonnatölum, það þarf einhvern veginn að hugsa kerfið heilstætt. Já, ég meina, ég held að landbúnaðurinn, sjávarútvegurinn, eigi hvoru tveggja auðvitað að horfa víðari augum heldur en bara sem sko svona beinhær efnaðisleg framleiðsla. Þetta snýst líka bara við erum land sem á sögu byggð, víða land, fjölbreytta byggð og fjölbreytta menningu. Það spilar allt líka, skiptir allt máli. Já, maður sér þetta sko, ég hef nú verið á Norðurfirði á Ströndum á sumrin. Já. Það er náttúrulega þeir bara örfá sem búa þarna allt árið, en svo í maí, allt einu snarfjölgar, þá koma 20-30 bátar og það er líf og fjör út sumarið og svo slegnar á öll aftur. En kannski stóri vandinn er sá að hérna, allir fiskunum fer beint upp í flutningabíl og beint á markað ekstar. Það er að segja að það verður ekkit eftir í sveitarfélaginu. Nei, það er annað vandamál sem að þarf auðvitað að breiðast við. Já, já, ég held að við eigum að una fjölbreytninni, sko. Þú komst inn á það áðan að ég kem frá Akureyri, sko. Já. Ég meina, ég elst upp á Akureyri, sko, þú veist, á sjötta áratugnum þegar að KEA drottnaði yfir öllu og allir tilburðu til þess að fara út í einhvern eigin rekstur í verslun eða öðru, það var bara beinlínis drepið af þessu stóra aðila sem að liðaði svo í sundur og endanum sem betur fer vegna þess að við getum ekki hugsa hlutina bara út frá því hvað er svona skilvirkast og best samfélagið okkar, það er auðvitað bara fullt af stórum og litlum og skemmtilegum og miður skemmtilegri hlutum og allt er þetta eitthvað innlegg í það að gera svona lífið skemmtilegra. En það ætti ekki að vera þannig. Ég man eftir því einhvern tímann sat ég á fyrst í þingi fyrir mörgum árum og þá vorum við þarna nokkrir anarkistar eins og við vorum kallaði sem vildum væri skila á milli vinnslu og veiða. Það er því sko, allir fiskur fær á markað, allur, þannig sem við getur ekki gert þetta með fristitogarana en annað. Akkur er það system ekki komið og akkur er menn svona neikvæðir á það að skilja á milli? Já, ég veit það ekki. Ég held að það sé nú kannski óraunhæft að allur fiskur fara á markað en hérna, það mætti miklu meiri og stærri hluti á honum fara á markað. Ég held að það sé eins sko, í þessu eins og svo mörgu áður og eins og Ásgeir Jóns og Seðlabankastjóri segir. Ég meina stórir og sterkir hagsmunir að það ráða bara mjög miklu á Íslandi. Já, já, ég meina samhérjumáli fyrra snýst það að þarna hafa menn vald yfir þessu alla leið, þeir eiga markaðsfyrirtækin, þeir eiga skipin, þeir ráða þessu alla leið. Já, já, geta stillt að verðið. Já, það er annað, einn angi á þessu samhérjumáli sem að það var nú svolítið hjólaðið þig. Það er þetta skipstjóramál fræga með Símann. Og hérna, og hvort að yfirherra blaðamenn, mér fannst þetta nú svona svolítið langt selst að sem konaðin er dómar á Akureyri, Albjörg, og dæmir í þessu máli, örglega bara eins heiðaleg og mögulegt er. En það var reynt að gera þetta pólitískt, að þarna væri Logi eina svona bæki, sko. Já, já, ég meina, sko, þau sem þekkja okkur bæði hjónin, þau, hérna, eru nú ekki vafa hvort okkar er greindara, þannig að, hérna, að ég mun nú ekki hafa neitt það að segja, og það er kannski, sko, munurinn á okkar störfum er, þegar við hittumst helgar að ég er á útdóknu og tala mjög mikið mitt starf, en hún talar aldrei sitt. Nei, nei. Þannig að allt svona er náttúrulega bara lausulótt í gripinn og hérna á þessum tíma þá bara rættu við þetta mál ekki. Nei, það, ég kannski svona dæmi árásir, sko, þú átti eiginlega lítið einkalíf
og það í sumum tilvikum þykir mönnum eðlilegt að hjóliði og öllum póstum þar sé að það farið í þarna eins og þú hefur eitthvað með hennan dóm að gera. Já já. Þetta ég bara orðin dalti vanur þessu sko. Hérna alveg bara frá því að hóf þátttöku í pólitík þá kannski skar ég mig að mörgu leyti frá öðrum sem voru til dæmis í sveitarstjórnarpólitík á Akureyri varðandi það að ég taldi að það væri sóknarfæri í því og ég taldi að það væri réttlæti í því og ég taldi að það væri sem sagt hérna loftlags ávinningur í því að fara með flugvöllinn á Vatnsmýrinni. Já, já. Já, þú varst á því. Já, þetta dregið fram í hverju einustu kosningabaráttu sem einhvers konar vísbendingum að ég sé landráðamaður gagnvart eiga fyrir því, sko. Já, já. En það náttúrulega sko hef ég nú bara stilt þessu upp þannig að, að það stjórnmálana að ákveða það eigi að vera flug yfir höfuð. Það eigi að vera svo og svo marga ferðir á viku, það megi taka svo og svo langa tíma og það megi kosta svo og svo mikla peninga. Síðan eru það verkfræðingur og aðrir sem að taka ákvörðun hvernig því best fyrir komið. Það voru einhverjir, sko það var náttúrulega einhver vilji til að setja flugvöllinn niður í Hvassahrauni. Og einhverjir eru þú voðalega feignir við eldgosi, nú væri það sýnt að það væri ekki tækt að vera með hlugur saman. Já, ég nú reyndar ekki samfærir að það sé alveg búið spil, sko. En ég held nú að hérna mannkinn sem að hefur svona náða að böðla sér til tungsins hljóti nú geta list málin svo innan á slug, sko. Ég segi það. En hvað segirðu með framhaldið? Þú ert bara, þú ert fastur í sessi sem formaður? Ég er formaður Já. Og ég mun bara í sumar ákveða hvað ég geri. Ég hef alltaf verið þeirra skoðunar að það sé bara ótrúlega gefandi að vera í liði með mörgum flinkum spilurum. Já. Það sé aldrei útilokað að menn skiptum stöður á vellinum ef að það líklegt til þess að hérna, bæta árangurinn. Í augnablikinu ég formaður og verð það þangað til að ég tilkynna annað. Voru kostninga úrslitin eða þar segja kannski ríkisstjórnarmyndin, var það þungbært? Fyrir þig að... Já, kosningaúrslitin voru mjög mikil vonbrigði. Bæði vegna þess að ég taldi að við ættum meira inni, að við ættum að geta landa betri úrslitum. Það nú það fyrsta. Ástæðan fyrir því, auðvitað hef ég eitt alveg tugum klukkutími að velta því fyrir mér og endanum ber ég bara ábyrgð á því fyrst og fremst. Auðvitað hvernig spilaði svo úr þessum úrslitum þar sem að var engin vilji hjá hvorki framsóknum vinstri grænum að heyra í okkur einu sinni eða að ræða svona grundvöll fyrir ríkstjórn, þau voru önnur vonbrið. Það hefur svo orðið til þess að maður hlýtur auðvitað breyta sinni sín á hvernig á að fara inn í kosningar. Ég meina ég er alveg samfærum ennþá að það var rétt afstaða að segjast til dæmis ekki vinna með sjálfstæðisflokknum að því ég vissi alveg að það myndi innibera við þurfum að gefa frá okkur öll lykilmál. Það kann hins vegar að hafa verið mistök ef að menn eru bara að hugsa prósentunar. Og á því ber ég ábyrgð og engin annar. Þannig að þú telur prinsipin vera dýrmætara heldur en að skipta út svona hjartans málum flokksins. Já, ég held svona auðvitað erða þannig að í fjölflokka stjórnum þá þurfa menn að vera tilbúnir til þess að gefa frá sér einhver mál en til þess að ná sem flestum að þeim fram þá hlýtur að vinna frekar með líkum flokkum heldur en ólíkum flokkum. Það liggur í hlutarnis eðlis og við getum alveg orðað þannig ég nenni ekki að vera í stjórnmálum eða þarf að hafa mér alveg eins og vatnið. Nei, þú nefndi það, þetta er gott dæmi. En segðu mig svona á lokum, það er þessi MeToo-væðingöll og ég, maður er svolítið hugsi yfir þessu. Það er mennur sniðgengnir eða hvað heitir það? Það er svona andrúmsloftið er þannig að það er nóg að droppa einhverju nafni og þá eru menn einhvern veginn konir út á sakramentinu og þurfa bara að víkja og allt það og það talað að það þurfi einhvern veginn að laga refsiramman betur að svona málum þessum við komum er í kynferðis, þetta er ekki endilega kynferðisbrot, þetta er nú kannski bara klámkallar eða hvað ég var að segja, hvað finnst þér þau mál öll? Ég bara held að þetta sé bara mjög vandasamt og væntanlega sko er full ástæða fyrir því að hérna, það er uppi einhvers konar krafa um breytingar
það væntanlega vegna þess að við erum búnir að vera í gegnum aldirnar það svona dóminerandi hluti af samfélaginu þar sé kallar og kalla gildi kannski svona frekar stýrt hlutunum ég held að það skipti eins og að máli að við reynum einhvern veginn að finna leiðir til þess að leiða til lykta vegna þess að ég held að allir vilji það á endanum komast að einhverjum svona samfélagssáttmála þar sem að hérna allir geta unnið vel við sitt þannig þetta bara mjög flókin mál Já, þetta er þannig það er segna að spyrja sko maður sér að það nokkur hópur manna sem eru með svona óljósar sækir en þeir eru samt konur út af sakramentinu og það er eins og að þeir séu bara utangarðs Nú ég ekkert að tala það að það eru þetta sumir eru brotlegir og það sumt augljóst en annað ekki, það eins og að sé ekki sko, við séum ekki, getum ekki gert upp málin sem samfélag. Já, ég held samt að það sé kannski ekki endilega eins og þú varst að í að með að breytinga á réttakerfinu. Ég held að við ættum nú kannski að muna það samt að sem betur fer er nú 99% af okkar reglum og lögum, mannlegum lögum, eru óskráð. Já, já. Og réttarkerfið er náttúrulega neyðar brauðið. Það breytir því ekki samt að það þarf alveg örugglega að laga aðbúnað þeirra sem að telja á sig brotið og það þarf að laga það. En ég hef ekkert svar við þessari spurningu annað heldur en ég held að við þurfum bara öll að reyna að verða svona heldur skárri í dag heldur við vorum í gær sko. Það er góða punktur, það er hérna. Það er líklega þannig. En hvað er, geturðu hugsað að fara aftur í arkitektúrun eða hvað gerist ef þú fernu út úr stjórnmálunum jafn skyndilega og komst inn? Já, ég er nú svo heppin að hérna, svona þroska kurva arkitektsins, hún er tiltölulega svona öðruvísi heldur en til dæmis hérna skautahlaupara eða hérna ballett dansara. Þú ert betri með aldrinum. Já, við þroskumst oft og margir af bestu arkitektum samtímas eru 70-80 ára gömul. Þannig að ég á alveg örugglega eftir að vinna aftur sem arkitekt og langar að gera það. En ég held eins og að ég eigi nokkur ár eftir í pólitík. Þetta eru bara góð lokaorð. Takk kærlega fyrir að miðla af reynsluðinu og þekkingu. Takk svo við leiðis bara. Gaman að heyri þér.